Sabihin mo daw. Patay muna natin to. Lex, sabihin mo daw, happy birthday! Lex, sabihin mo daw kay Tita Nika, ito siya. Lex, happy birthday! Tita Nika! Hoy! Hoy! Alex! Sabihin mo, happy birthday! Hoy, Lex! O sabihin mo daw, hindi ko na yung tablet mo. Happy birthday! Happy birthday! Dali! Happy birthday! Tita Nika! Lakas mo daw! Happy birthday! Tita Nika! Takot mo daw si Mama? Wow! Takot mo daw si Mama? Wow! Nyatik, tik, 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 nyatik, tik, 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 aray, aray, tignan yung ginagawa niya. Alay, alay, alay. Uy. Takot mo si Papa, si Papa. Bali, dali, video ko siya. Bali, takot mo siya. Takot mo siya, dali. Dali na. Upo. Upo ka daw po. Say ah. Ah. Jackie. Jackie lang pala. Oo, ikat talaga, no? Galaw-galaw mo na. Uy, ito parang dyan niya, di ba? Oh, huwag niyo pipindot. Huwag niyo pipindot. Kasi masusuka siya. Oh, hele mo na sa paa mo. Oh, pagkanta mo na siya, twinkle, twinkle. Twinkle. Oh, twinkle, twinkle, star daw. Oh, yung crash lang. Oh, sige, sige. Kanta na. Oh, sige, ako mag... Oh, sige, wait lang. Go.
Oh, the place you crash is the bar. Hindi! That's it there. Sige. Bigat! O kaya? Beautiful eyes? Beautiful eyes daw, beautiful eyes. Oh, appear tayo, appear. Appear daw, appear mama. Ate. Dali na. O, kakanta tayo, kakanta. Rain, rain. Go away. Asan yung kilikili mo? Asan yung kilikili mo? Asan yung nose mo? Nose. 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 Uy, galing. Asan yung... Sabihin mo, ate. Ate. Oh, hindi na. Sabihin mo na lang. Oh, bless na lang, bless. Bless na lang daw. Bless ka na lang daw. No. Appear na lang, appear. Appear, mama. Ika nga. Apir tayo, apir. Appear, papa daw. Appear, papa daw. Appear, papa. Puta kaya. Why? Paano ka? Papa, gaya mo doon ako. No giggle! Hindi, bali yung magigil kayo magkaya yan. Papa. Baby, pipilitan naman gigil niya. Papa. Uy! O ano daw, appear daw kung magaling na. Appear! Uy, Uy, beautiful eyes daw. Beautiful eyes, beautiful eyes. Flowers. Oh, sige, mama. Thank you, baby. Love you. Kiss mama, kiss mama. Kiss mama. Kiss mama. Kiss mama. Sweet. Let's. Uy! Sweet naman. No ganon, no ganon. Opo. Oh, ulog na siya. Day, Kuya Nat Nat. Happy birthday. Kuya Nat Nat. Let's.
One piece lang. One piece lang. Hindi mag-umag. Tsami itong tanah mo eh. Walang Meron ka sa black. Kasama na sa mimo yun. Ang itim niya dun. Tita X, natandama pa ta. Ay! Sam! Oo. Hello po. Welcome to KFC. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Thank you. Yay! Ano? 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 Oh, ano? Alex! Uy, brum siya! Uy, brum siya! Uy! Alex! Ikadain niya si Pon? Ikadae? Dito mo lang, harap ko naman dito. Alex! Dapat binibenta nilang na rin token, 20, di ba? Isa. Alex! Bye-bye! Galing naman mag-drive. Alex! Bye-bye! Bye-bye! Beep, beep! Beep, beep! Wala na? Beep, beep! Alex! Ha? One, two, three! Pagod ako. Borlets! Borlets! Si Meng. Uy. Baliw po kami punta lupa na. Mahal ka lang, muli na eh. Isa pa daw? Malayo daw, malayo. Layo naman. Daw. Ay. Borlakad. Lakad. Dalo na. Alex, borlakad na daw, borlakad. Umpog, mama. Umpog. Ayaw, Alex. Dog! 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 Sabihin mo, dog.
Dog. Dog. Yung eyes mo? Alex, asan yung eyes mo? Asan yung nose mo? Asan yung lips mo? Asan yung neck mo? Neck. Turo mo daw yung neck mo, asan? O yung shoulder mo, nasan? Oh, hindi alam, Alex. Asan yung stomach mo? Stomach. O, dali. Asan yung stomach mo? O, hindi alam. Ay, sabihin mo muna. Asan yung stomach mo muna? O, hello mo na lang si Papa. Hello, Papa. Ay. Beng-beng mo si Lola. Blind kiss mo daw siya. Bye! Diba napatikim kahit isang saglit, yayakapin lang kita ng maigpit. Kalog? Ay, kating kalog. Hi ka daw, hi. Asan daw yung tit mo? Asan? Asan yung eyes mo? Eyes! Uy, galing! How old are you daw? How old are you? How old are you? 1. It really hurts! Ang magmahal ng ganito! Ay, Christmas daw ikaw. Uy, napakasarap ng batang are. Mababay ka na daw. Bye-bye! Asan yung eyes? Asan yung eyes mo? Asan yung nose mo? Asan yung lips mo? Asan yung hair mo? Asan yung shoulder mo? Neck? Asan yung legs mo? Legs. Asan yung stomach mo? Asan yung fingers? Asan yung fingers mo? Asan yung fingers mo? Ay, gulit. O, bye mo nga sa bye. Bye. A snail? No. What could it be? Kung pagagalitan niyo lang ako tungkol doon, mabuti pa umalis na kayo. Wala kang panahon. Oh! A sloth! It's a slot. Animals, animal, and I. A squirrel? No. A bear? No. Can we have another clue? Oh, a monkey. It's a monkey. Animal, am I? No. A cheetah? No. Nga. Asan papa mo? Wala papa.
Gusto usap papa. Usap papa. Call ko papa. Tawag papa mama. Tawag ko papa. Tawag ulit. Tawag ulit. Uri. Tawag natin papa. Oh, tawag ko papa. Tawag. Usap papa ulit. Usap papa ulit. Gamitin ko si naman. Ma! Malabo naman. Mag-stuck na ka. Teka lang. Wala ka. Wala siguro. Wala na ako sa bukana. Ini. Ha? Ini. Nurdan ini ba, no? Yan, barat eh. Magalwalong sana. Magano? Rozon. Hindi mo pa na rozon niya. Nibutan. Wala na. Taban na. Kasi wala na yung laman, no? Every time I come, and every time I close my eyes. May magbubunot po daw siya ng kilikili niya. Buwak. Mama? Realize. Uli na mag-video yan na. Lagi ang mag-video. Ikaw daw, dance ka naman. Naginig dance. Ay, masayaw eh. Mata mabidyo tang mga lupatang kaya. It really hurts. Ang magmahal ng ganito. Mawan nito. Gini ka. Dito ka. Yan. Kapiti ko lang. Kaya tayo ni. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibini marikit na dalangin ko. O, babay ka na. Bye-bye.
Lalayas ka na? Lalayas ka na? Lalayas ka na ba? Oh, lalayas na yung anak ko. Bye-bye. Saan mo lalagay yan? Borlets, kinakausap ka ni Mama. Oh, tama na, tama na. Tapos na yung video.